Kardom don marli atum, lasi non apirthe hako ason kali, athe hako kelang namlo pulo tangte sakori keklemji aphan ta amonit aphan neppon seset seset pusi pu. Neppon seset, ingnangpon seset pusi pu, lasi ponpo sakori paklem klem pu. Setame non apor ke ilitum langdamlo pulo tangte sakori ke kenepji kalilo. Itum akeng le chardom am seta longle. Lasi komane abang jongsi sakori kelong pulo tangte ining asapso rongdun thom titi ke lahenlo don atum. Lasi langdamlo abang ta areng elok alam mene pu do, unemployment at its peak pu hedi. Unemployment pu ahormu sakori kave ekdom dopik khayanglo, bui huplo. Kacharli ketangtang atum punon ayat punon pu amatsi ekdom rik throklo. Sakori kave si kachongdat athai ave chongdatdunle pu haihehe, choklem haihehe. De dokan along thela le pu chongdoidun haihehe, kulat ajo bothe, hithi borwa ajo bothe, han haihai le kachojordun hai lapu ta kali. Ma arnivang le kachongdatdunle kehai pu ta kali. Charli kacharli binlo. Sakori kelong un thekthe atum si ong munaklo. Lasi labangso alam non itum chethanpon sinang je. Lasi kedamtang arni, tarik 21 arni, nanglitum sitame news langdunlo pute theklongji. Lasi konatlo ma pulote lake Rajasthan along. Rajasthan along hadak government pen ajok peon a-post paklanglo, ko-an ma pulote 53,749. 53,749 lake peon post paklanglo. Si peon a-post paklanglo lapen hadak kejokdun atum ke ko-anlo aphai ke 24.76 lakh, mane 24,76,000 atum hadak apply dunlo. A-post langdamlo abangte 53,000. A-ratio abang thuke asapso puta milai lepinlo don atum. Jo lapu-an a-population lake isi Rajasthan adet along cholo. Tangte ilitum kadokave India angkang le lakha-etlo pulo tangte ko-an ya ke-ongji. Lasi haladak kejokdun atum ta komat atumlo ma pulo tangte ini ke asakori post e peon ke class 7, class 8, class 9 ke pass atum aphan. Latum aphan si labangso sakori ke pathik pilo. Setame non ke kejokdun atum ke komat matlo ma pulo tangte, dak do ho news article along nangtum theklongji. PhD ke-untang atum, lapen ke MBA ke-untang atum, lapen ke law degree ke-ottang atum pusi pu, lapen penang atum ke competitive exam aphan charlibom atum pusi pu. Lahai atum si hadak plengsetlo tang peon asakori aphan si don atum. Asakori a-level langdamlo pulote lake grade 4. Grade 4 lapen ke haladak langdamlo pulo tangte class 7, class 8 atum aphan. Setame non kejokdam abang thuke PhD tang ho, koipin a-degree holder atum si hadak plengdamsetlo. Lasi halake hadak Rajasthan alamlo, setame ilitum methang adim Karbi Anglong sitame chelangdamlo pulote dopiklo, lapuson thakthaklo. Je kacharli ke jene tene keduk pen po charli ke charlidun bor-i bor-a po jene tene graduation chepatangchitpo. La chepatangchitpo anparke thangta longdun thekthelo, line le ke-endun thek ta kali, kopi pusi en thekthedetlo pulote keduk kave. Kacharli anta jene tene, school kedun aphan anta jene tene, bang along kachohang kachohang kitap buhi ta kachohang kachohang pensi kedun atum saide. A-percentage ta langdamlo pulo tangte ing-arving, athe chongdat chongdat si kacharli atum saide. Si setame to tang nangji, kacharli tang nangji pulo apotsi kacharli abang ke chepatangdetlo. Chepatangdetlo, chepatangdet aphi ke alangtum ke tang ke tangdetlo, setame non abang ke ilitum Karbi Anglong sitame dopiklo, chongdat haihe. Han le pu chojor haihe, ajat ta chojordun haihe, hajira le pu chongdatdun haihe, jo lapuson saide. Si kacharli abang charli binlo, setame kachoklem abang ke sungkrunglo. Sakori le pu longdundede. Jo lapuson saide ilitum chelangdamlo pulote Karbi Anglong along setame don atum. Lasi ilitum chelangdamlo pulo tangte, non setame itum Karbi Anglong along sitame ason ason a-post paklang-o, je ason peon puji, yat puji. Setame haladak kejokdun atum kelanglo pulo tangte itum master degree ketangtang, graduation ketangtang atum si hadak plengsetji. Jo lapuson, non ke chijinso meme khangyanglo itum Karbi Anglong sitame. Lapen ilitum langdamlo pulote, penang anason kelangdamlo pulote theklongji, MBA wala chai ke dukan pupu hedi, la itum internet along sitame langdamlo pulote theklongji. Je MBA ketangtang abang si sa dukan kachongpudun tang ho, ha komane ke pani puri kachongpudun tang ho, lapuson saidelo. Athe pi pulo pulote ning kethe avedetlo, neke sakori kelonglelo pu atum. Mane atum ke engineer patang-et pensi, ha lang kangsam pini ne kulat chubirong tang ho pu lason saide ilitum langdamlo pulo tangte hedi. Setame lapu-an angbong ilitum theklo tangte lahai ahin setame chepa famous me, athe doli ke chapri, doli ke tapri pune pine alangli ke non abang ke langdamlo pulo tangte alang sa dukan akulat chongpuchot pensi alang abang ke non ke kacharli do atum athek ta sose. Lasi neli ahut pen ke discourage alam kali hedi, matha dam-etlo pulo tangte tangka aphan lok pulo tangte ilitum education ahin abang ke pini unexpect dam-o nangne. Setame itum kacharli ke kopi aphan ma pulote isi langdamlo tangte bidi gyan aphan. De itum kachini dopo, kachini thekpo, je ason ason setame chinidunpo pu labangso aphan chot. Sitame itum charlilo pu amatsi tangka longpikpo, sakori longvekpo lapen ehem plangpo pu aphan ke kali. Jongsi nangli jongsi keplangji ang do pulo tangte nangli lo charliledet sitame nangli tangka pavang thek lapen nangli chepaplang thek. Lo charlivek nangji pu aphan kali keplang aphan ke, sitame lo kacharli lake itum gyan aphan, bidi aphan, lahenlo don atum. Si neli la-ansi ningje ponchotpo, kardom.